Kardom Karbi Anglong, pini Langbajan ke alo non kimi lun kan arjan mate withdrawal bam ilitum prapjin pen ding e picture ahin pen ke bonta pon alun karjan ilitum langlong ida prangpo. Alun karjan men ke alo sakori ta ave. Labangso alun karjan mate withdrawal bam ilitum prapjin pen langlong ida prangpo. Lasi pini ke labangso alun karjan aputhak le itum angton labangso Langbajan pen lang lonang. Putangte a video le start lonang. Sakori ta ave labangso alun karjan along chepajan tung berang helo. Ilitum Karbi Anglong pen ke thangklong YouTuber Mukrang Bey ke-et alangliphan ilitum labangso alun karjan along alang chepajan thek longpo. Lapen labangso alun karjan along chepajan abangpi mate actress amen ke along sitame kechethangklong YouTube along Tissopi Entertain mate Honali Tissopi alangphan sitame ilitum chepajan thek longpo. Lapen labangso alun karjan along kelun atum mate singer atum men ke lahei henlo kechethangklong a singer atum Sarthe Rongpi lapen Rupta Timungpi alangtum asai pensi ilitum labangso alun kan arjan mate alun jilong atum arju ik longpo. Labangso alun karjan itum prapjin pen ding e picture YouTube channel along itum langlong ida prangpo. Lasi ilitum full video le itum chonghong ding lonang. Nangtum lason kaike ilitum Karbi Anglong pen kechethangklong a video mate actor actress a video lang verite nangtum handshake channel usen sarkar pinon lapen like sitame nangpining non lapen comment nangtok nangpining non. Pini Langbajan kelang si kangtonlo, kurvangthu.